So guys, ito. Magsisigang tayo guys. Pero hindi karne ang isigang natin. Yan, kompleto na lahat yung ating ricadong panghalo sa sinigang. Yan. Ito isigang natin. Yan. Kasi napanood ko kasi yung video ni Kamang yan. Ay masarap daw to. Susubukan natin kung talagang totoo ngang masarap isigang. Yan. Corn beef. Try natin talaga yan guys kung masarap nga talaga. Lulutuin na natin yan. Yan guys, mainit na yung mantika ko dyan, oh. Pagsama-sama na natin to kasi mahirap mag-video eh. Isa-isahin pa yan. Oop. Hirap kasi. Solo tayo guys ngayon. Yan. Gisa na natin yan. Oop. Ya. Hirap. Solo kasi tayo ngayon sa bahay. Walang magbibideo natin yan ganito. Yan. Pagsama-sama na natin yun. Parehas lang yan. Maluluto din yan dyan. Kamatis, sibuyas, bawang. Yan. Lalagyan na rin natin konting paminta. Para medyo ano. Uy, hindi pa mabuksan. Yan. Buksan na rin natin yan dyan. Konti lang. Baka di makain ng bata. Ito lang yung guys. Titikman lang natin. Kasi naano ako kung ano talagang lasa nun eh. Napanood ko kasi masarap daw sabi. Titikman natin para hindi tayo maano. Lagay ko na rin to guys. Halo-halo na rin to. Yan. Labanos. Okra. Sitaw. Sama na rin yan dyan. Diyan na natin pag isa-isahin yan. Yan. Igisa natin bahagya. Para manunuot yung aroma sa gulay ng sibuyas, bawang, kamatis. Yan. Yan. Ito talong guys, sama na natin yan dyan. Kapag kumulo, luto. Yan. Uy, nagalaw kasi yung aking lutuan guys eh. Gumagalaw. Hindi ko makahalo maayos. Hindi makagalaw. Galaw pa ng kamera. Sana. Yan. Nagalaw nga oh. Tumabingi na. Yan. Diyan ka. Huwag kang gumalaw. Hirapan tayo sa'yo eh. Lagyan na natin ng tubig yan guys. Pakukuluin natin. Yan. Okay na yan. Yun. Pag maluto yan guys. Kalati lagay yung corn beef. Yan. Takpan muna natin. Mamaya natin lagyan ng palasa. Ay, kalimutan ko pa guys kanina. Dapat ginisa ko na to sa ano eh. Patis. Kaso nakalimutan kaya ngayon natin lalagyan. Okay lang yan. Yan. Goods na yan. Yan. Pakulo na. Yan. Lagyan na rin natin konting asin. Yan. Lang. Yan.
Konting bitchin. At saka konti rin itong magic sarap yan. Konti lang. Ano yan? Ubus na, konti eh. Ayan. Kuluan na. Ilagay na rin natin itong pampasim natin yan guys. Oh. Pampalok na nakapak. Uy, bumaba ka naman. Uy. Tik na yan. Uy, bumaba ka. Bah, ayaw ah. Ayaw. Ayusin ko lang guys ha. Pinalitan ko guys yung pampasim ko at ayaw bumaba. Yan. So, liit lang kasi konti lang naman sabaw natin. Ubos na natin kaya. Ubos na yan. Hindi ko na nilagyan ng nor yan guys na ano, beef. O mas maganda sana pala. Lalagyan ko na lang maya. Bibili muna tayo guys ng nor beef tindahan. Hayaan muna natin yun na kumulot. Palulutuin muna natin yung gulay. Ito na guys. Oh. Lublob natin tong isang baka na to. Isang buong baka na yan. Isang buong baka yung guys. Kulo na to. Oh. Kulo na. Diba? Isang buong baka nilublob natin guys. Lagay na natin yung ng ating kangkong. Okay guys, lagay ko na yung kangkong. Malinis na yan eh. Hugasan ko na yung kahapon. Yan. Luto nito guys. Saka natin ilagay yung corn beef. Guys, luto na. Oh, di ba? Konting kimbot na lang. Matitikman na natin kung anong lasa ng niluto nung ni Kamangyan na sinigang na corn beef. Matitikman na natin to. Anong lasa nun? Konting-konti na lang kimbot niyan. Uy. Okay guys, ito na. Lagay na natin tong corn beef natin. Yan, isa lang 'to yan, isa lang. Uy, nasama pa yung lata. Sabihin nyo na naman. Bagra. Guys, oh. Charang! Dagdagan ko kaya to. Parang kaunti na talagang corn beef eh. Sinigang na gulay na to. Ayan na. Oh. Oh. Titikman natin guys. Kunti. Masarap pala talaga. Oh, sabaw pa lang oh. Sarap. Pwede na yan guys oh. Kaunti nga lang corn beef yan. Sinigang na corn beef. Natitikman din natin. Luto na yan. Oh. Luto na. Kakain na tayo dyan. Okay, so. Pakals na, pakals. Tuyo. Suka na may kalamansi at saka sili. May bawang. Ito naman adobong ano, sitaw tsaka okra, kangkong.
Ayan yung ating ano, pang event. Sinigang na corn beef. Ano? Sarap. Baka na to guys, yan o. Kanin. Lagay natin yan dyan. Init. Ito. Kura. Kain muna tayo. Guys, kain na. Uy. Matapon tubig natin. Matay yung kamay. Yan. Kanin natin, oh. Hindi lang makita yan. Ito naman yung ating ulam. Sinigang na corn beef. Lubong kangkong. Tuyo. Kawang. Suka. Bawang. Kalamansi. Sili. Kap. Gulay. Sinigang na corn beef. Sarap pala guys. Niluluto ni Kamang yan ano. Sinigang na corn beef. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Corn beef yan. Parang layo ng kamera ko ah. Tuyo. Tatakpan. Tubig malamig. Sabaw guys, sabaw. Sarap. Try nyo guys, magsigang ng ano, corn beef. Tipid pa, masarap. Gulay. Sarap nga guys. Kaya magsisisi. Subukan nyo. Ituin. Tuyo. Sili. Langang eh. Yun. Mahala pagka kinakain. Yan. Kangkong, adobo. Ubos na yan, puro gulay.
Sarap talaga. Hmm? Hmm. Ubus na. Sinigang na corned beef. Wala na. Totoo nga guys, sinabi ni Kamang yan na masarap nga. Sinigang na corned beef, masarap. Hmm? Hmm. Wala na. Busog na naman. May kangkong pang adobo, sitaw, talong, tuyo. Hmm. Up. Hmm. Simot na guys, oh. Wala na. Finish na guys, finish. Finish na. Salamat. Busog na naman.